Sang đung săp blŭ Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lŏn ala. Snăn, găp ni jơpul ah, drei ƀuh hruê anei. Ƀuôn sang drei dôk huĭ hyưt, dôk hnĭng ênguôt, dôk čŏk hia kơ klei Yuăn klin bi mjing, tơdah mơsĕ. Snăn yơh, drei ƀuh, sa, klei huĭ hyưt, Yuăn klin ba, dua, klei hnĭng ênguôt. Si ngă, snăn drei ƀuh, dơ̆ng mơ̆ng hruê 8 mlan 3, thŭn 2024, Y Bum djiê, drei ƀuh khua pô mtô drei Y Bum Ƀuôn Yă djiê, ti ƀuôn Kŏ Tam, xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Si ngă klei djiê anăn jing amâo mâo rõ ràng ôh. Lač dah gơ̆ ruăt kkuê ti msat, ih ƀuh yơh. Ƀiădah dŏ anăn drei thâo, êlâo hĭn kơ anăn jing Yuăn klin iêu, dưm mdah ti nhà rông kyua gơ̆ đăo Tin Lành Đấng Christ. Msĕ snăn. Snăn yơh drei ƀuh klei djiê anăn jing klei Yuăn klin bi mdjiê. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, anăn yơh jing ƀuôn sang drei hruê anei yang ƀuôn drei ênguôt hnĭng snăk. Huĭ hyưt, ênguôt hnĭng hêñ mlâo kơ klei Yuăn klin ba. Lăn pưk hma êa djuh jih Yuăn klin mhiă mă leh, plah mhiă leh. Leh drei Yuăn klin bi mdjiê đăo Aê Diê, snăn ênguôt snăk. Tui si ih ƀuh, si ih dôk mĭn. Ih ruă ai tiê mơh, ih krêñ ngêñ mơh kơ knŭk kna Yuăn klin dôk bi mdjiê drei msĕ snăn. Snăn, hlăm ai tiê klei mĭn kâo, kâo ƀuh arăng đang đĭ hruê mbruê. Snăn kâo ênguôt snăk kơ klei anak Đêga drei, lăn ala drei pô. Ƀiădah dôk ti gŭ klei tơ̆ mjuă knŭk kna. Dôk ti gŭ klei bhiăn knŭk kna. Ka ôh, leh ñu mdjiê drei lăn hma lăn dê, lăn djuh dja hma dê lăn dê. Kyua knŏng klei đăo, kyua knŏng klei pă ênô. Yuăn pia anăn về công lý. Snăn yơh anei hĭn ih dlăng yơh kơ klei Y Bum Ƀuôn Yă anei. Ñu mdjiê Y Bum Ƀuôn Yă, sa hruê dê ñu mdjiê pô mkăn lŏ. Ñu pia knŭk kna Cộng sản Việt Nam anei mơ̆ mưu mô xảo quyệt. Ñu mdjiê phung cán bộ mă bruă kơ ñu, ñu dưm êa drao gŭn lu leh. Msĕ si boh krĕ jih êa ƀăt leh, leh ñu mdjiê, leh ñu brei pô mkăn. Snăn ñu čiăng mdjiê jih đơ phung ñu pia prŏng thŭn, đơ phung thâo kơ klei ñu pia tiểu sử kơ lăn anak Đêga drei. Ñu čiăng rông ba phung hđeh mrâo anei, ñu ba hrăm hlăm klei ñu pia tư tưởng ñu hlăm klei ñu pia anăn lịch sử ñu mrâo anei, kơ hruê 30 mlan 4 đuč. Snăn ih dlăng yơh, klei Y Bum Ƀuôn Yă anei ñu mdjiê, lăn djuh êa hma dê, lăn anei lăn dih ih răng ih pô. Ih lăm lač ôh, Y Bum anei sa čô mnuih soh, amâo mâo soh ôh. Ñu sa čô mnuih, ñu pia čiăng brei ƀuôn sang êngiê. Ñu čiăng, ñu sa čô mnuih, čiăng brei mâo klei đăo êngiê, ñu pia đấu tranh Yuăn pia. Snăn yơh klei djiê ñu anei jing dôk nao hlăm ai tiê klei mĭn đơ phung ayŏng adei mâo sa ai hrăm mbĭt ñu. Snăn ƀuôn sang anei anăn, ih mông anei ih tlao hơ̆k, mông anei hơ̆k mơak, sa hruê dê, Aê Diê hriê, Aê Diê bi mlih, Aê Diê brei sa čô pô kiă kriê lăn ala anăp dăp ngư anak Đêga drei msĕ si phŭn dô Aê Diê brei Y-Môis pô bi mtlaih phung Israel ti ñu pia anăn ti Ai Cập. Tơdron tač. Tơdron tač Ai Cập anăn ñu pia anăn, đe pia Ai Cập, Yuăn pia Ai Cập, đe pia si Êjiptô. Snăn yơh, êjai anei ƀing ih hơ̆k mơak, ƀơ̆ng huă, dŏ djŭn, mă bruă knŭk kna Cộng sản Việt Nam tơ̆ juă ngă sat anak amĭ ama djuê ana drei. Sa hruê dê ih ƀuh yơh. Snăn mrâo anei mơi phân tích, leh mơi dịch, ñu pia qua tiếng Việt hlăm klei bruă Y Bum Ƀuôn Yă anei, klei ƀing knŭk kna Mi thâo yơh, klei mdjiê anei. Ƀiădah arăng dôk ksiêm dlăng si klei djiê anei. Êlâo anăn kâo ƀuh ñu lač, kâo hmư̆ lač dah hruê 12 hĕ, leh ti hruê ñu arăng iâu ñu nao hĕ. Arăng đao ñu pia arăng čăm ƀing thing nua ñu yơh, iâu nao ƀơ să anăn hĕ. Arăng iâu hruê anăn. Arăng iâu êlâo kơ anăn lĕ, jing ngày 12 gì đó. Ngày 12, ngày 12 tháng 8 năm 2023. Snăn hlăm guah ưm ñu djiê anei anăn jing ñu nao blei êa drao. Yơh. Yơh leh. Ñu nao blei êa drao, leh ñu ƀuh phung knŭk kna cộng sản anăn jing kơ tĕč đuĕ hĕ ar ôh. Ih mơ̆n. Yơh leh. Yơh. Drei ƀuh anăn ih mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Drei ƀuh hŏng ñu ih mơ̆n ar dâo dâo ôh, ar wañ ôh. Snăn kơ weh anôk mkăn. Ƀiădah phung pă čô anăn jing găn kơ cách mơ̆ng sang kơ anăn jing 800 mét. Yơh leh, 800 mét. Kâo ƀuh tui si arăng đung đĭ. Snăn phung kiă êmô, phung ƀuôn sang, giăm anăn ƀuh mâo pă čô kbiă mơ̆ng msat. Thâo xác định hlei pô ôh. Hlăm anăn drei ƀuh anŭn phung kơnuk kơna cộng sản đôč. Snăn mă ñu ƀiă lu ñu khăm tử thi mơ̆n. Ih đăm tŭ ƀi ôh ñu phung khăm tử thi anŭn ñu pia ăt ƀing găp ñu mơ̆n. Snăn tơlơi anai Aê Diê thâo, quốc tế thâo. Yuan pia anŭn, Đê pia anŭn, čăp tim čoh pơp pơ lu. Ƀing tăm drăm ñu pia anŭn, mông anai mơ̆ arăng iâu kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Kơ tơlơi ñu pia pô lăn. Laih kơ tơlơi bruă hrơi 11 mlan 6. Laih anŭn kơ tơlơi kơnuk kơna Mi ñu pia anŭn kăm khă ñu, ksiêm tlang ñu, đặc biệt kơ tơlơi vi phạm tôn giáo. Laih ih pum ƀôn djă anai anŭn msĕ si ñu Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên. Snăn. Snăn ñu pia anŭn kơnuk kơna rất là nhạy cảm. Ƀu čang ôh jing ñu lăng đơ phung ñu pia Hội Thánh Đấng Christ anai ñu msĕ si ñu một viên ñu pia anŭn, hay là một viên sỏi, dŏ lăm ta ñu, ñu čang brơi mă hĕ. Snăn ƀôn sang ih ênguôt snăk. Msĕ snăn. Snăn yơh drơi ƀuh. Sa tơlơi hning ênguôt kơ djuai ania drơi. Sa tơlơi huĭ hyưt. Snăn jih jang tơlơi anŭn drơi ƀuh. Msĕ si ih lač kơnuih. Gơ̆ lač tơ anai snei jing khua pô mtô, ih ƀu mŭt yă. Jing amĭ ƀă kơ gơ̆ thŭn 1975. Laih anŭn gơ̆ msĕ si djai ti hrơi 8 mlan 3 thŭn 2024. Snăn kơ tơlơi djai anai jing gơ̆ msĕ si Yuan lač bất thường yơh, lŏ bình thường ôh. Snăn aguah gơ̆ nao, hrơi djai lĕ gơ̆ nao blơi ia drao. Krih sầu riêng. Ƀiădah laih jih lĕ mơ̆ djăp ôh gơ̆ wĭt blơi. Wĭt blơi ti lan anŭn lĕ jing anŭn ngŏ ƀuôn anŭn. Jing hmâo pôlis dŏ lu. Snăn gơ̆ dir đuaĭ nao lan yŭ ƀuôn. Đuaĭ nao lan yŭ ƀuôn jing pă čô ñu tiŏ gơ̆. Laih anŭn truh ti msat luč mlŏ ƀuh mơnuih ôh. Laih hlăm 8 mông guah anŭn jing snăn ai ñu 8 mông, 8 mông ñu lač dŭm mơnit tơ anai anŭn. 8 mông 15 mơnit jing mlŏ ƀuh. Snăn yơh jing phát hiện ƀuh ñu djai ti msat, jing ñu tạo hiện trường rượt đuổi ƀuh yơh. Snăn yơh jing sa tơlơi djai bất thường, snăn yơh ƀôn sang hrơi anai dŏ huĭ hyưt, dŏ hning ênguôt, msĕ si ih lač, msĕ si ñu pia nhạy cảm hŏng kơnuk kơna. Ih lăng anai, yơh ngă, ñu anai mrâo arăng iâu mùng 2 tháng 3 năm 2024 ti Nhà Rồng. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, kăm ghă brơi lui tơlơi đaŏ Tin Lành Đấng Christ, đuaĭ nao đaŏ kơ Tin Lành miền Nam Việt Nam, dŏ nhà nước cho phép anŭn. Ih ƀuh yơh, gơ̆ tŭ ư mơ̆, gơ̆ ư mơ̆, ƀiădah jing truh ti hrơi mùng 8, msĕ si drơi ƀuh tháng 3, djai yơh. Snăn, ih lâo kơ anŭn, jing drơi ƀuh tơ anai, jing si ngă, ñu lač tơ anai, thầy truyền đạo Y Bum Ƀuôn Yă thuộc Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên. Trước đó, ngày mùng 8 tháng 12 2023, ông đã bị công an xã Ea Tu tra khảo, đe dọa, đánh nhiều lần vào tai, đá vào xương sườn, bóp cổ, cưỡng ép từ bỏ hội thánh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh. Drơi ƀuh, ih ênguôt snăk. Čăm pah ti pơkŏ, tlăn kuai, čăm ti knga, laih anŭn čưng ti grưh. Ih ƀuh yơh. Snăn, laih anŭn hal tuč si ngă, gơ̆ djai, djai anŭn ñu bình luận, ñu hơ̆k mơai tăm yơh. Ñu bình luận. Ơ yơh. Hơ̆k yơh, tơlơi ñu lač anŭn vui quá tăm yơh. Ih lăng lăm anai. Anai, dŏ anai anai. Anai, vui quá anai, Trần Huy anai, ih ƀuh yơh. Ƀuh yơh. Ñu mă tơlơi ñu mơak anai anŭn, bloh tơlơi ñu, hlăm hdruôm hră Mathiơ ñu lač mông anai ih tlao srơi tơ ih hia, hia. Djơ̆ leh. Snăn tơlơi Y Bum Ƀuôn Yă anai, djai anai, ñu djơ̆ djai tơlơi ai mang ôh. Ñu djai kơ ñu pia anŭn tơlơi krŭ, ñu djai kơ jih jang ƀôn sang drơi, tơlơi soh ƀôn sang drơi. Djơ̆ leh. Snăn tơlơi kơnuk kơna djai anai, ih ƀuh tơlơi ñu mơñam djai anai anŭn. Kơ yua dah kơnuk kơna huĭ snăk kơ ñu. Huĭ kơ ñu hmâo lŏn ia, huĭ kơ ñu hmâo tơlơi dưi. Djơ̆ leh. Snăn tơlơi anăm djai, lŏn djuh ia, lŏn hma, lŏn dê. Ñu mluk hĕ, ñu khŏ hĕ ƀu mơ̆, mơ̆ hmâo khŏ ôh ayŏng amai adơi. Sa čô mơnuih bình thường. Ƀiă rai nao rơ̆t kuai. Ih pơmĭn lĕ. Tơlơi anŭn đặt một câu hỏi ñu pia. Ñu pia anŭn tơlơi anŭn ñu Yuan pia anŭn quá, ñu pia anŭn si. Ñu pia anŭn, bất thường, dŏ tơlơi djai anŭn. Bất thường lĕ anŭn ñu pia anŭn quá nực cười. Nhưng mà quá nực cười, tự nhiên người mà ñu pia anŭn không có vấn đề gì. Là người rất là tỉnh táo Yuan pia. Mà đi thắt cổ. Như vậy là quá nực cười. Đây là hiện trường, tạo dựng hiện trường. Nhưng mà Yơh lĕ. Anŭn čang brơi ayŏng adơi drơi mă tin tức ƀơi dih anŭn čang brơi anŭn xác minh chính thức chính đáng bĕ. Hlăm anŭn drơi tìm, tui duah lăng hlăm dŭm dŏ wĕt arăng čăm ñu. Anŭn snăn ayŏng amai adơi. Dŏ anai jing tơdah drơi lăng ksiêm ñu pia hlăm về pháp lý, về dŏ mổ tử thi drơi ƀuh rõ ràng. Mơ̆ mâo lŏ arăng ăt kơnuk kơna Yuăn kơ anai jing. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh drơi mơi sĕ si mổ tử thi, bộ phận anŭn phung pôlis Yuăn klin mơ̆, phung đảng cộng sản mơ̆, drơi mâo êlan nao. Kơ lĕ snei sa ƀuh yơh. Ƀiădah drơi mâo êlan, tơlơi dưi kơ drơi sa êlan. Snei, kơnơ̆ng drơi hmư̆ lĕ msĕ si dŏ Amrik anŭn ƀuh yơh. Arăng tui duah liơ. Arăng tui duah liơ dŏ Y Bum Bun Yă anai. Arăng lač rõ ràng leh. Tơ anai msĕ si ñu lač anai jing drơi ƀuh anŭn. Ñu blŭ mđĭ hŏ tơlơi Mi anai. Drơi ƀuh yơh. Y Bum ñu lač tơ anai. Anai, snăn. Anai, Y Bum Bai. Arăng lač yơh, Y Bum anŭn dŏ ñu, ya anŭn tơlơi truh kơ ñu, ya dŏ ñu djai, si dŏ ñu ngă, ñu lač rŏ tơ anai, Y Bum Bun Yă sinh năm 1975, tơlơi djai kơ ñu, jing kơ yua pôlis bi mdjai ñu, Mi lač leh. Snei, snei tơlơi anai hŏ ayŏng amai adơi hŏ. Tơlơi anai tơdah čang đủ bằng chứng thì mơ̆ đủ kơ yua dah anŭn. Kơnuk kơna cộng sản ñu pia anŭn rất là mưu mô xảo quyệt. Ñu mă dŏ jăk ñu ba nao tơlơi soh, mă tơlơi soh ñu ba nao tơlơi jăk. Tơ ƀuh anai mă nao dưi, dưi nao jăk. Snăn tơlơi anai anŭn sa hrơi adih, drơi srăng rŭ ênua. Drơi mơ̆ lui ôh ayŏng adơi drơi djai. Drơi mơ̆ lui ôh tơlơi ayŏng adơi, drơi asăn sem lĕ kơ yua tơlơi čang drơi ñu djai. Drơi phải rŭ ênua. Snăn yơh, jih jang tơlơi anai jing drơi ƀuh, tơ ih kâo drơi thâo. Kâo lač lu blư̆ leh. Ƀuôn sang drơi, yang ƀuôn drơi, ñu dlăng, ñu pia čuh phĭ đĭ krĕng ngăn ai tê, drơi mơsăn. Snăn yơh, jih tơlơi anai, drơi kăp dlăng. Yuăn klin ñu jih mông leh. Ñu mlŏ dih tŭ juă drơi ñu jih mông leh. Hlâo adih, ñu mčah tuh, msĕ snăn. Kâo lač leh, lu blư̆ leh, msĕ snăn. Snăn tơ anai, mông jih leh. Êlâo mjưm adih, dua ayŏng adơi, bơni mni lač jăk lu. Kăp đing hmư̆, sang đung săp blŭ, Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan adih. Lŏ sŭ dơ̆ng lač jăk lu.